Үтүө күнүнэн Бахсыбыт нэһилиэгин олохтоохторо! Хорсун хоодуот, холку майгылаах, киэҥ көҕүстээх, амарах сүрэхтээх, эрэллээх эркин эр дьоннорбутун Аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэринэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыы олороллор, биһи нэһилиэкпитигэр армия, армия кэккэтигэр сулууспалаабыт биһиги саллааттарбыт. Ол курдук, 1980-82 сыллардаахха Арктическай отдельнай погранотрядка сулууспалаабыт Семен Васильевич Местников, 2014-15 сыллардаахха военно-морской флотка сулууспалаабыт Дьулус Петрович Попов. Дьэ, бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыттан биһиги дьэ кэпсээн кэпсиилэри көрдөһүөххэйин. Бастакы ыалдьыппытыттан Семен Васильевичтан көрдөһүөххэйин. Кини бу 1980 сыллаахха хайдах армияҕа барбытын, хантан барбытын, хас сыллаах хас сыл сылдьыбытын, ханна түбэһэн хайдах сулууспалаабытын кэпсиилиэ көрдөһүөҕэй. Дорооболорун, бары кыысталары истэн олорор эр дьоннор, уолаттар, кэнчээри ыччаттарбыт. Мин буллаҕына балаҕан ыйын 9 күнүгэр повестка туппутум Чурапчы военкоматыттан. Уонна буоллаҕына тиийэн көрдөрөн бараммын биир ый курдук буолан баран маяк маякка хайыыллар көрөллөрө дуу. Ол маяк лааҕырыгар үс күн сытан бараммын комсомольскай путевканан погранвойска тугунан айаннаабытым. Москва через айаннаабыппыт биһиги самолетунан. Уонна уонна буоллаҕына Москваттан Русскай вокзалтан икки чааһынан икки чааһынан Икки күнүнэн икки күнүнэн Коми АССР Воркута диэн куоракка тиийэн кэлбиппит. Онно тиийэн дьэ улууспабыт саҕаламмыта. Бастаан 30 хонук курдук ый курдук туох олорбуппут. Карантин. Карантин диэн онтон халлаат сулууспалаат уота бары үлэллэрэ буолуо. Онно пока присяга аахпаккын, онтон присяга аахпыппыт. Присяга ааҕаммын сэттэ ый учебкаҕа олорбуппут. Ол онно үөрэммиппит. Арааһына это военное дело диэн, политическое дело диэн огневой, химическэй, погранвойска туохтара, үөрэхтэрэ. Онно уонна отдельно буоллаҕына исписээлинэскэ үөрэтэллэр этэ кыра. Онно буоллаҕына холобур, ханнык исписээлинэскэ баар диир буоллаххына холобур, застава бэйэтэ отдельно турар. Ол иһин буоллаҕына холобур онно наадалар профессиялар холобур киномеханик, повар, сантехник, дизелист, связист иһин курдук туохтар бааллар. Ол олорго үөрэтэллэр отдельно. Онно үөрэммиппин киномеханик кинигэ үөрэммитим. Оннук үөрэнэммит буоллаҕына сэттэ ый учебкалаан бараммыт туохха туохха комиссия талыллыбыта. Туох диэн буолбута Ткаченко диэн подполковник штаб начальнига аҥа спецподразделение тэрийбитэ. Туох диэн быстрый взвод быстрой реагирования диэн. Ол аата холобур билиҥҥинэн эттэххэ буоллаҕына туох курдук спецназ курдук погранвойска. Оттон бастакы туохтара, спецназтара. Ол онно талылламмын туох киирэммин биир биир курдук хайаабытын сылдьыбытым онно. Онно буолан аҕыс ыйы барыахтаах этибит. Онтон буолан туохха киһи тиийбэт диэннэр, биир заставаҕа киһи тиийбэт диэннэр онно ыҥыран ылбыттара. Онтон буоллаҕына туохха тиийбитим, Юнига диэн радиопередавающая сыантык баар, олох туохха турар ортотугар Туундара ортотугар олох ынырык. Ол онно связистар бааллар. Холобур, ол, ол связь буоллаҕына Москваны кытта тэтэрээт отдельно сибээстэһэр улахан туга сибээһэ. Передающая. Атын заставалар этэрээттэртэн ылан онно хайыы барытын биэрэ олорор дааннайдары. Онно һулуспалаабытым, ол кэнниттэн былаана алта ый һулуспалаабытым быһыылаах онно. Онтон һулуспалаан бараммын Красноярскай кыраайга Дудинка диэн куоракка застава баар этэ. Ол онно кэлэммин КПП контрольно-пропускной пункт диэн баар. Ол онно һулуспалаабытым. Онно буоллаҕына улууспабыт туга диэн буоллаҕына туох контрольно-пропускной пункт диэн буоллаҕына холобур туох погранзона туох визалаах дьоннору холобур бэрэбиэркэлиигин. Тугу самолекка, аэропортка хайыыр этибит, бэрэбиэркэлиир этибит. Погранзона тугун көстүдүннэр уонна ол улахан туох баар этэ морской причал баар этэ порт Дудинка диэн ол онно арааһына иностранный суднолар кэлэллэр этэ мал тиэммит суднолар олору таможняны кытта киирэн бэрэбиэркэлиир Онно кубуспалаан моҕуһан. 82 сыллаахха диэмбэллэммитим. Итини курдук. 82 сыллаах. Эт махтал Семен Васильевичка. Бу 82 сылларга сылдьыбыккар бу 2 сыл, 2 сыл диэн быттаа. Куруук 2 сыл диэн. Хавийскай армия кэкки, Хавийскай армия кэкки диэн ааттаах буолар. Оҕоҕо аҕаларга комсомоллар дьэ хаамай дьэ бу армияҕа дьэ эмиэ биир тугунан бардаххытчы комсомоллар бастакы бастакы очердик курдук Өссө хайыллар этэ, коммунистка ылаллар этэ. Коммунистка. Комсомолтан коммунистка. Элбэх уолаттар коммунист буолбута билэрбин. Ити курдук онтон дьэ билин вопрос биэриэҕим. Билин буоллаана бу дьэ 2014-15 сылларга дьэ бу Россия Российская армия дьэ кулугун Россия кэмигэр дьэ Россия кэмигэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрэ диэн дьэ билэтинэр буолбута. Дьэ бу кэмҥэ 2014-15-ке дьэ биһиэхэ сулууспалаабыт Дьулус Петрович Попов кэлэн олорор. Билигин дьэ киниттэн хайдах сулууспалаан кэлбитин истиэхэйин. Сэрэ үтүө күнүнэн бахсым дьоно Мин 2014 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн бараммын, ол ол бүтэрбит сылым күһүнүгэр бэйэм военкоматтарга киирбитим. Хаһыска призыв баар диэн, ону туох ноябрь күһүҥҥү призывка барбытым, ноябрь сүүрбэ алтатыгар. Сразу туох көтөн тиийбиппит Владивосток куоракка уонна Полста Первый диэн военно-морской флот учебката баар. Уруккута подводная лодка учебката, билигин харааллар туохтара буолан турар учебкалара. Ол онно тиийэн 5 ый сулууспалаабытым. 5 ый сулууспалаан бараммын боцман, боцман идэтин бүтэрбитим. Биэс ыйга уонна биһигитин 5 ый сулууспалаабытын кэннэ туохха ыыппыттара. Хараалларынан ыыппыттара барыбытын. Онно тиийэммин БЧП диэн туохха чааска тиийбитим хараалга харааллым аата ыллаана ракетный крейсер «Варяг» улахан элита элитнэй хараабыл туохха Тихоокеанскай флотка Ол онно тиийэммин БЧП чааһыгар киирэммин тугунан киирбитим. Дозор по живучести диэн. Ол аата харааллы хараалы сэрэхтээх безопаснай буолар куттала суох буоларыгар хайыыбыт, маныыбыт түүнү быһа туохха вахтаҕа турар уонна холобур хараабыл баһаар буолар тэстэ пробойна буолар түгэнигэр сразу туохха дежурнай рубка дакылааттаабыт. Оннук илдьиппит. Онтон туох военнай походка барар буолбута хараабылбыт 9 ыйдаах военнай походка Сирия диэки уонна оччолорго Сирияҕа туох буола турар военнай конфликттар буола тураллар этэ ол иһин биһигини срочнай сулууспалыы ыйдар халлааттары мотуостары туохха ыыппыттара кыра хараалларынан тархатан испиттэрэ ол военнай походка чисто контрактнай контракт баттаабыт туохтар буолбуттара халлааттар ол контрактнай сулууспалар буолбуттара биһи буоллаҕына биһигини туохха көһөрбүттэрэ Военно-десантскай корабль диэн арыычча кыра хараабыл, десантниктар хараабыллара. Ол онно тиийэммин эмиэ быччыппээккэ моторист буолбутум. Моториһынан сылдьан бараммын оттон улууспа онно 2015 сыллаахха түмүктээбитим. Уонна оттон туохха кэллэҕим эмиэ найаапка эттэтиэ кэлбит. Вот. Онно Это бу сулууспалаабыт Семен Васильевич Дьулус Петрович сулууспалаабыт чаастара наһаа интэриэһинэй чаастар эбит. Биирэ пограничник, биирэ бу морской флот. Киһи мээнэ киһи тиийбэт чаастара курдук дии санаатым мин. Бу Семен Васильевич бу пограничный туохха сылдьаҥҥын хайдах бу 2 сылы ыһа сырыттаҕын дии, вот дии, 2 сыл дии. Ону бастаан тиэмэ туох ыарахаттары көрсүбүккүнүй? Бастаан атын ыарахаттар хас биирдии эдэр киһиэхэ бааллар. Ол биһиги тыа сиригэр улааппыт оҕолор буоламмыт уонна мин төрдүс кылаастан онус кылааска диэри интернакка олорбут буоламмын уруу ити сулууспа тугун барбыт киһи этим. Холобур, бэйэм сылдьарбын. Туора дэриэбинэттэн ээ туох куораттан кэлэн кыайан портянкаларын даҕаны хайаабат туохтаабат дьоннор баар буолааччылар. Кэппэт кыайан бааммат. Ол онно дьонно кэлэн оһууспалаан бараллар, өтө үөрэнэн үчүгэй баар буолан бараллар. Онто биир физическэйин тобунуосливай этибит оттон биллэн туран маны бултаан, ииннээн, алтаан, оттон хаар бөҕөнү кэһэн, оттон туох баар туохтарга сүүрэргэ иһин беговой араанай туохтарга барыта үчүгэйдик кыттар этибит хахалар основном хахалары Хаха арктическай погранзона туох этэрээт буолла дьиҥинэн буоллаҕына туохтан Коми СССРтан саха литературатын үөһэттэн барытын бас билэ олорбута. Ити тугун зарубежи арктическай зарубежины барытын таманаан олорбута. Онно иннэ островтар бааллар. Самая крайняя точка Линия Франция Йосипа диэн баар. Итиннэ погран застава эмиэ баар этэ. Иннэ дии правильно успалаат ол баар. Махнатический Никитий диэн. Онно Колгуев остров, Новая земля иннэ итиннэ баата погран туохтар бааллар этэ. Онно ити биһэ этэрээппиттэн ту интэриэһинэй диэн холобур ол этэрээккэ барыта баар. Лүөчүктэр бааллар, вертолетчиктар. Ол границаны көтө сылдьан маныы лүөчүктэр бааллар. Штурмовиктар бааллар. Улаханнык да туох воздушное пространствоны кэстэхтэринэ ону тохтотор лүөчүктэр бааллар. Онно булланым уонна моряктар бааллар. Морской флот эмэ баара. Онно онно кинэ була туох били кыра катерданна сылдьаннар били туох хайаатаҕына сайын холобур муус бардаҕына ол быыһына сылдьаннар хайыылла харабылла араанай дьоннор яхтсменнэр иностранскай яхтсменнэр киирэн ону тутуллубут иин туохтара бааллар кэпсииллэр этилэр Онно основной ото биэхэ туох буолла пограничник диэн биэхэ ото политический үрдээн туохтууллар этэ Өйбүтүн олох ынырыктык хайыыллар, оҕороллор да. Тоҕо диэтэххэ эһиги смертниктэргит диэн. Бу смертники. Ол аата граница эһэ кэннигитигэр дьоҥҥут, оҕолоргут, кэргэттэргит бааллар диэн. Дьонноргут. Ол иһин ийэ кэннигитинэн тугу Онно ити ити туох иһин хаҕана история история Брестская крепость иһин. То заставалар бары олох тыыста бары биир да куоппатах буолуктар. Бары үчүгэйдик эһиэспиттэрэ. Ол иһин биһин онно үөрэппиттэрэ барытын оттон армияҕа тэринни курдук. Атаһааччыдык ити пограничник темата наһаа интириэһинэй туох чаас буолаайбыт да. Билигин оттон нукулус болу араллар Аа бараллар да буолла. Онно оттон биэни болан хоту дойду болан граница улахан суох буолар. Семинарны колосайны курдук ити киинэ көстөр курдук тайна. Биэхаттар бааллара. Катылыга бэрэбиэркэлиирбитэ суунаҕайын киллэрэллэр этэ. Аттары. Ол онно курдук. Баар баар буолар. Хайаҕа иһин хайыылар буолар. Аныктаахай уону өрүстэри өрүс нөҥүө өттүгэр иһин баар границатын хайаан да хайыы үлэлии турар. Баар буоллаайы. Дьус Петровичтан ыйытыахпын баҕарабын. Бу кэнники армия бу билиҥҥи ыччаттар барар армияҕыт уонна бу урукку аҕыс сыллардаах армияттан туох атыннаах дии санаатын эн быһыйдьар кэмнэр икки сыл сылдьаллар биир сыл сылдьаҕыт Оттон урукку армия Советскай Союз армията икки сыллаах биһиэнэ биир сыллаах буоллаайа. Өссө бу военно-морской флоттар үс сыл оччолорго икки сыллааҕын биир сыл учебка айдыллар икки сыл хараалга Оттон туохтара атыныллабынна национальнаһа элбэх буолар холобур атын омуктар омуктар биһиэхэ үксүн нууччалар буоллаҕына бу Советскай Союз саҕана хас дойду омук барыта баар буолар Уопсай өйдөбүлэ биир буллаайы туохтара бириэмэлэрэ кытталлар. Түргэтэн биэрэр үөрэхтэрэ. Ону кыдьы национальность элбэх буолар. Узбектар, таджиктар Союз республика буоллаххытчы. Омук барыта баар. Омук барыта баар диye. Şu бая буолахата дии. Ото бэйэн ол армия дьүдьүм кытта эмиссэҕин да холобур олаҕын оннук Мен оттон баһаакалары өттө билсэбин билбэт буолар. Онно ити нучча уолаттарын кытта улахан суох. Дьокуускайдан өттө билсэбин кэнники. Оттон урут билбэккэ сылаастан Ата билбэт билбэт буолла оҕонньотто буоллахпыт 60 саас сааспыт буолла почти. Оннуттан уларыы баа буолла. Аны киһи киһини билбэт да киһи баа күүстүүрдээн билиэ буолла. Онтон билин хаамай тугу тэҥнэн кэннэ көрдөххө били урут армияттан чаҕыр сатах кэлэҕэччи буолан уонна дьэ билигин армияттан кэлэллэр. Ону көрсүһүү туга көрдөххө олох атын атын буолааччы. Ол билигин биир сыл көрбүттэри аэропорка киирэн көрсөллөр, хаарыска бөҕө. Оттон яҕаны хайдах көрсөллөр этэй? Ата би мин армия барар ото улахан атаары уох буллар. Кэлэргэ. Ылбыппыт, үрүсээк эппиппит, онно чөкөлөккө кэппиппит. Анна тымныы буолла, Өктөөх үйэ чугаһаабыт этэ. Ону гизевэй хаппыга тамматтан маабытын кытта кэммин бардым диэн барбыппыт. Оннук түргэн маары уонна онно оннук дьэ кэлбиппит түргэн маары. Кэллим диэн баран. Ото онно да көссүү баара аймахта аймахта кэлэннэ манна куоратта кэлэннэ встречалаабыттара. Тату баар этэ. Ол хаҥалаа көрсүһүү уонна билиҥҥи көрсүһүү көрдөххө быдан атын. Быдан атын бу, быдан атын. Билим биир сыл дьэ кэлбиттэ көрсүһүү. Чөй баакырдахха да хааскалар көрдөххө чөй бай бар. Инне көрсүмэр кэлэн көрсөн да ханар кэмэр кэлэн көрсүн. Ми олох уларыйта буллаа дии. Оны курдук се. Э, онто Улюс Петровичтан этиэм бу билиҥҥи оскуола уолаттары кэлэн военный үөрэх баар бу кытаҕаны ирдэбил быһыытынан киирэн хайдах дьаһаныгыный? Урут бу Семен Васильевичтааҕына баар буолуохтаах военный үөрэх класстарга. Баар. Баар. Олин буола хатан диэн баар аха. Олин буола хатара билэн оскуолалар бат тажи бары билин буола хоо. Билиҥҥэ олин оҕолорго эн туох диэн хайыыр Билигин хуох диэн бода холор бар да бар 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 буолуо диэн. Туох мин мин хаҥана мин оскуоланы бүтэрэрбэр туох диэн кырдьык билбэт этим автомат Калашников автомат хайдах ыһылларын билбэт этим. Олор ол мин армияҕа тиийэн баран кыратык чай ыарахаттары көрсүүтүн званиелары билбэт этим. Оскуола дьоммун биирдэ званияны биһиэхэ оннук үөрэппэтэхтэрэ. Ол холобур биһи аҕана автомат манекеннэр уһуктар этэ учебнай. Ол иһин биһи олох турар бэйэбит хайдах баарынан барбыт. Оттон билим ыллаана билиҥҥи оҕолорго автомат баар, бу обуржу уруогар холобур үөрэтэбит. Автомат хайдах ыһылларын, онно төһө гылларынан байыаннай званиелара эмиэ оҕолорго уолаттарга өйдөтө сатыыбын, үөрэтэ сатыыбын. Холобур тиийдилэр эрэ киһин быһаарсар гына холобур да. Ол погонун көрөн маннар бу улахан киһи сылдьар эбит, бу туох эбит диэн иһин холобур уже арый чэпчэки буолан барбыттар. Билин оннук байыаннай туох билин баар суох буотах үөрэх баар. Үөрэнэллэр. Тэһиискэ үсэрдэ биини үөрэтэн баал. Бу военный Мин Сайфалай үөрэнбитим онно Николай Петрович үөрэтэр биини. Онно звание туох буолан үөрэтэ Погон баты наглядно баты көстөн турар. Ким рядовойтан хаалаан адмиралы тиийэр. Ону үөрэтэллэр, ыйыталлар. Уонна автомат иин баҕалаата, биир баатын ыар этибит, сөкүүндэ баатын ыар хомуйар этибит. Ол иһин мин урут туохтаах киһи диибитим армия. Бэлэм диye. Более подготовленный человек буолла. Бары бары кэлэтэ, Оттон биэхэ буолла ити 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 таарыйбыт омуктар элбэхтэр биэ итиннэ итиннэ таарыйан аастахпына биэхэ ити туох омуктар оһохтор. Барыта нууччалар этэ, онно кыра омуктар бааллар. Бу хахалар, бүрээттэр. Араана муннук көрөн туохтар бааллар этэ туох билиҥҥи Россия диэххэ республика туохтар туохтар дагестанецтар оҥоһуктар этэ туох бүрээттэр хахаастар сахалар уонна комиастердар ити биллэн туран ити туохтууллар хоту хоту дойду дьоннон улаатыллар тымныы антах аҕата тымныы тундура кэлбитэ тыал да тыал туох да туох өссө туохтуу этибит суолбутун тирэн кэбиһэр аны тугунан эрбиинэн эрбиэрдии суолаҕар этибит ол икки икки киһи эрбиэрдиинэн эрбиигин уонна ааннара наоборот таһыгар аһаллыбат иһигэр аһыллар барыта аны мин диибэр диэбит тоҕо оннук гына ону бу тиби тиктээнэ ол би хааргын араастыгар иһирдьэ тардан баран араастар араастар тахсыахтаах ону диэн диэн аҥара бата оннук тибиллэн мотурач улахан аҥара бата ити ити күнүгэ олордохпуна ол связка олордохпут туундараҕа Туундара тутар олорор. Хайдах эмитэ оннор кылла. Итинник курдук. Ото ол саҕана бу дьэ биир хаамай туох эмиэ хэбээс диэн буллаа дии. Онон телефоҥҥут суох буллаа дии сотовай. Ээ суох булла. Дьоҥҥутун кытта хэбээсэспэкки. Хоругунан эрэ дии. Хоругунан эрэ. Хорук хорук эрэ кэлэр. Аа хорук эрэ. Билим маа сотовайынан Ээ дьонно хорук аа хоругу кэтэһэҕин онно туох туох хаччы ыттара буоллаххына оннук туохтууллар эмиэ ара Араана Эмиэ туохтаах баҕалар аккырыкка иһэ килэйдээн угуу диэн онно элбэх Араана туохтаах диэн перевод диэн көҥүллэммэт перевод перевод көҥүллэнэр гынан баран ханта чааска иһин баар булахына ол застава иһин баар булахына хамнас сокой бүөр ээ ошо хамнастаах диye сокой бүөр матта иһин ону табахтаах булахын үчүгэй табахты дьон матта табахта кыынатан сокой ыйга ыйга сокой биһиннэ аа сокой бүөр Билигин ыйга 2 тыһыынча. Онно биир кэсиэбит өһүйдээх туох онно бэрээдэккэ үөтэллэр буолла. Хасса да учуокка айдан 6 чааска тураҕын, 10 чааска утуйаҕын. Онуоха да ол ол халыйахтар диэри сүрдүн иһин де мэнээдиллэр. Хасса даахтан олох киэһэ туох кэлдирэ. Ол гынан аһалыктары сүөтэ. Аһалыктар үстэ аһыыбыт, онно олох үчүгэйдик аһаталлар. Витаминнаах онно олох сибиэһэй аһынан аһаталлар. Хата уйуан уйуппут дии. Онно олох учуокка аһдьан бириэмэтэ режимигэр аһыы булук. Тахса да утренняя проверка, олох тугун маннык барыта тугураас буолуохтаах. Аны ола тугун тугун бытыгын хуох буолуохтаах биирдээн кэннэ тугун контопка оҕо маннык буолуохтаах. Онно буолла тугун были блестит, ремень, бляхата. Онно курдук хаппыкын булан эмиэ олох дьиэ буолуохтаах. Топурас. Онно эмиэ килэбэчээр диэн буолуохтаах. Дьэ баахсалын иин баар. Эмиэ баты ола баты бириэмэ баты аттаран оҥороллор. Онно онно спедихан тол 2-5 минута никуда стербете. Аны киэмек булла. Учурап тоҕо Аны атта тревогалара диэн. Аны били били туох ороҥҥун оҥорор буоллаан казарма. Ону буллааны көбүс көнөгөн олох сап тардан баранда мадиннамаален сап тардан баранда мээрдилер били. Көбүс көнө олохтаабыт туга барда. Эти туга хаана бүтэһик туга. Онно була туга тугун подушка неме манна барда тэбистен болуктаах. Онно тэбистема буурда буолбатах була уруотуна это прапорщик кэлэн старшина ыһан кэлбит. Онно үрүн эһэн кэлэ үрүн эһэ кэлээртэ диэн батыһаммын. Заново Аны кистаан оҕолор. Оннук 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 оҕолорун аттан оҕотун үөрэтэллэр. Бэрээдэккэ үөрэтэллэр. Онно тревога оҕо тревога. Биэс этээстээх дьиэттэн онно түһээн тревога. Аллара. Онон туох олор барытын барытын ирдэтилиэхтээх. Автомаккын туоххун иин баты хоҥҥун батын кэтэн синьэйдим. Аны буоллаҕына аны ханьаардаах тураны. Дьоо ханьаар уурбута дуу Түһэн иһэн ханьар баан түһэрбит киһи бээ-бээ чаастан ханьар ынырык батыһылла сылдьар хаатыкы ханьар анан дьэ хаан дьэ табы хотугу дойду тугу байыскаата ола тугу чөйдаһаныла ханьар Ага Дюс Петрович военный казарма дьоно проход хирбаата биэрикке То биһине Хараалка хараал иһигэр утуйаҕын. Хараал иһэйдээн холуйа. Хылыга хараал иһэйдээн. Хараал иһигэр ковриктар бааллар, ол ковриктарга койкалар. Двухъяруснай, пятиярусный. Очо хылыга бороход иһэр олорон диye. Бороход тем опыт хараал. Хараал, хараал иһэр олорон булакаччы. Ону чоҥо бэрээдэгэ эмиэ син биир военный буолар булаа дии. Аты строй барда Хас сарсыарда строй, киэһэ строй, вечерний, утренний. Перекличка оҕа киэһэ, перекличка. Армияҕа сылдьыбыт кэмнэргинэн төһө үчүгэй ханыгы Семен Васильевич Не, үчүгэй бөҕө Клеттен хаамытан үөрэнэн кэлэр буолар армия. Ол оҕо. Онно туох эбискэ былаат эрдэҕинэ туох этэй? Олор армия барбатахтарына хайдах дьиэ бааты көрөллөр. Оны олох тылланан иин бараллар армия холобур. Здоровьеларын өттө дьоннор иин тылланан барбыттар элбэх. Онно почти уол уолаттар бары сылдьыбыт буолуохтаахтар армия. Аатыста бары бараатыллар. Онно курдук. Бэйэҥ туоххун ытык иэскин төлөөн кэллэххинэ достойно сылдьыы курдук сананан кэлэр буолар. Оннук курдук. Антон Петрович, эргитэ эти тистэ. Эргитэ мэллэ. Билин баран кэлиэн. Баран кэлиэн. Биир кыйга. Хараалба. Оттон дьэ ити хор армияҕа чубан ханыччы чубан хадьыппыт. Дьэ ол армия хадьыпсытыгытне хорук барыт ити күлэдии мэлэ бары. Ол погранзона ол аттынан куону ханы курдуктар онно баран баран кэлиэн. Баран баран көрүөххэ баккыта Билин да баар. Ол таҥна көрүөххэ таабыл. Оны заставлы да көрүөххэ. Билин уларыйдаах айды. Тутуута билин тутуллан иинэ. Ол ол бүтинкэ холор бие хайыгайдаппыттан түөт этээстэй улахан застава тутулла. Бэйэти куһаан мас застава диилээхте. Самнахха баахуллаара турар. Ол онно үлэлээппит иннээппит. Челери төннөр даҕаны. Син биир үлэтэллэр буолар. Ол гражданскайга тутуллубут диэн тиийэн көрөр тиийэн көрөрүм көрөрүм баҕар буолбут Хайын баран кэлбитин. Хайын баран кэлбитин диэн. Мээнэ маны служу эту армия тэкэ дьон службалы дьыбакка мээнэ мынык бэйэм гражданскайна дьэ көрө хатырбит. Үчүгэй гражданскай хараҕынан дьэ. Бесселах иһигэр киирэн көрөр. Хороҕор инник хараалларга день открытых дверей буолааччы. Гражданскай туохтар дьонно киирэннэр харааллары көрөллөр. Уонна бу билиҥҥи оҕолорго тугу баҕарар этибитий? Армияҕа бараары сылдьар оҕолорго синем сүүстээх оҕолор. Бу били бугун билиҥҥи бүтэрэр, онус кылаастаах, армиятын токуйдунар буолуохтара дии. Ону тугу баҕарар этэй хайдах? Оттон оттон кытаатан бара армияттан баран отечестволарын Россияны Россия армия кэллиэр диэллэр барытын хайаан да билэн көрөн онто биир сыл иһигэр дьиҥэр мин кыра диэхиҥин билэргэ бараргы армияны дээх тутаах түргэн баҕайы холобур биир киһи уһуспалааппыт түргэн баҕайы ааспыта ол оннук курдук буола буолар холобур экэҥҥэ онон бары баран үчүгэй бары билим физический бэлэмнэниэхтэн наада спордунан дьарыктаныахтан наада үчүгэйдик уонна уонна туох характер эмиэ үрдээн хайыыр үчүгэй характер качество буолуохтаах наһаа мыслича буолбакка спокойно качество наада тыа оҕото дьиҥинэн мэханаабар улахан тугу тугу буолар армияҕа бэлэм олор ити оттууллар мастыыллар бултууллар ити барыта иһин биир армия тугар кыра кыратык кэччи курдук киирэн онон именно онно кинилэр туох да улахан тугу аабаттар ыарахан ото турарга туйарга ити ыарахан булааччы онно биһиги биһиги холобур олордубут эрэ утуйар дьэ булаабыт харахха иһимэн иһэн киинэ көрө олорон холобур ол нэдиэлэ иккитэ киинэ көрөҕүн онно ол утуйалар буоллаххына олор маннык гына гына көрө олорор буолар сержанна путевка уонна нэрээт күн дииллэр маннык гыналлаа маннык гыналлаа иккини көрдөрөллөр биири көрдөрөллөр ол утуйуохтаах Бириэмэтин атын буоллаха Бириэмэтин атын буоллаха Э атын маа буолла Московская время алта алта час разницалаах разница улахан Антон Юрий Петрович тугу баҕарынан билиҥҥи армия радио уоттар били билиҥҥи армия билэр буоллаан дии. Билиҥҥи армияҕа мин үөрэхпин бүтэрэн барбын армия. Уже күүрбүтүгэр хаста уже специальностаах уонна бэйэм спортивнай тугу бүтэрбит буоламмын үөрэҕи бүтэрбит буоламмын уже биир армияны уже ааһан бардааммыта. Ол иһин олох чэпчэкитик өйдүүтэ. Уже барытыгар адаптацияны түргэнник барбыт. Билигин уолаттар буллаҕына доруобуйа эппиэттиир буллаҕына хайаан да баран кэлиэххэ наада дии ытык иэскитин төлөөн. Холобур доруобуйа эппиэттиир эрээри эмиэ барбат буллахтарына уже туох баайа мөлтөх быһыы. Оттон армияҕа тиийэн туох этэ Хэнэн баҕайы сыппытын курдук спокойно толкуйдаан инникини өтө толкуйдаан мээнэ-мээнэ буолбакка холобур дьиэххэ холобур арааһынайга билигин уолаттар түбэһэллэр аа мээнэ ол быстаханааттан Дьону кытта уопсай тыл булан туохха коллективка туох буолбут түргэнник киэргиир Любой киһини кытта биир тылы булар буолуохтаах. Сүдү кэпсэтэр буоллахха ханна баар сүдү. Барыта төттөрүлээн. Онтон дьэ, манан билэ туохпутун түмүктүөххэ түмүктүүр туохпутун кириэхэ бу бэйэҕит үөлээннээхтэргитэ дьэ баҕанааллахыт армия сылдьыбыт. Төһө Васильевич аҕа уон сыллардаахха сылдьыбыт билин көрөккүт. Эҕэрдэ. Ол баарыттан Сэбиэскэй армия Сулууспалаабыт уолаттары араана чаастарга плот да буоллун, погранвойска, внутренние войска олору буоллан тыыстар олорон кэлэн иһэр советскай армия күнүн диэххэ этэ. Уруккунан. Кытаатан оттон главное доруобуйа биһиэхэ оттон кырдьаҕа дьоммут. Онно урукку армия диир сылларгытын элбэхтэ анаан диибин. Оннуттан бу кэлэр кэнчээри чаппырыгар Оттон үөрэх курдук кэпсээн-ипсээн хайдах армия хайдаҕын иһин, урукку армияҕа хайдахтарын иһин, хайдах бэлэм буолуохтааххытын иһин оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр иһин үөрэтин диэн этэбин оннуттан иккиһинэн буолар бу Россия армията сулууспалаабыт уолаттары, уот уолаттар эҕэрдэлиибин кэлэн иһэн бырааһынньыгы. Дьоллоох буолун, доруобай буолун. Ыалдьыма. Анатолий Петрович. Мин армия сылдьыбыт эр дьону уонна уопсайынан эр дьону барылара бу Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна бу холобур толооҥҥо бу военно-морской клубка сылдьыбыт киһи сүрдээх аҕыйах билигин бу биһи холобур Бахсыга бу билиҥҥи данное время Дмитрий Николай Николаевичка уонна ким Слепцов Владимир. Бу үс эрэ туох үһүөбүт эрэ. Ол иһин моряктары, морманнары эмиэ эҕэрдэлии суммаарым. Онно Анна Полчанскайбын бииргэ сылдьыбыт уолаттарбын барыларыгар доруобуйаны, дьолу, саргыны. Дьэ манан биһиги бүгүҥҥү бу Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүгэр аналлаах передачабыт бүтэр. Кэлин ыалдьыттаабыккытыгар улахан махтал буоллун. Эһиэхэ баҕарабыт ыраас халлааны, чэгиэн доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиилэри уонна дьоллоох-соргулаах олоҕу. Убаастабыллаах Бахсыбыт нэһилиэгин олохтоохторун, эр дьоннорун, Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүнэн өссө төгүл итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эһиэхэ ыраастан ыраас санааны, кытаанах доруобуйаны уонна дьоллоох-соргулаах олоҕу. Аныгы көрсүөххэ диэри.